Kadua, bantayan poan sa indong mga bag, asin personal na gamit, asin da imagwalat nin anuman sa tukawan, pag nag-ako nin komunyon, tanganin na daita matawan nin oportunidad, an mga may maraot na balak na kuahon, an sa indong mga darang gamit. Ikatulo sa pagpark po sa patio, tabi man ikonsiderar ang mga masunod na magamit kan parking space. Daipo pagwalaton an auto sa bilog na maghapon, tangani na matauan nin pagkakataon ang ibang parasimba na makapagpark. Sa pagkahapon po, kan mga Domingo nin Kwaresma, sarado po ang patio sa parking, huli kan pag-estasyon sa alas 4 nin hapon. Ang Missionary Families for Christ, magkakaigwa po nin Christian Life Program nagigibuhon sa Marso 11. Imbitado po ang mga mag-aragom na daipa miyembro kan ibang organisasyon sa parokya na mag-atender kan nasabing pagtiripon. Makihumapot na lang po sa nasabing grupo para sa iba pang impormasyon. Sa Petsa 4, enot na Sabado kan bulan na Marso, magkakaigwa po kita nin penitential procession pagkatapos kan misa pagkahapon. Ang sponsors po iyo ang Parish Choir, Parish Youth Ministry, Holy Name Society, asin Barangay San Roque. In koneksyon sa nagraraning Semana Santa, iniimbitaran ang mga may sadirinin pasos na mag-attender kan meeting asin recollection sa maabot na Sabado, Marso 4, 2023 sa oras na alas 8 nin aga. Igwapong imbitadong talk giver na mapaliwanag mapapadapit sa mga bagay manunungod sa pag-ataman kan mga imahen asin dapit sa pagprosesyon. Sa Sabado nin hapon, Petsa 4 kan Marso, gigibuhon man ang first canvassing kan Search for Easter Angel 2023. Sa Petsa 10 kan Marso, pupuunan ang novena sa kaumawan ni San Jose. Ang novena gigibuhon pagkatapos kan misa pagkaaga. Hulitaan Marso 19, nanunungod na Domingo kan Kwaresma. Ang misa sa iyang kaumawan ise-celebrar sa Lunes, Petsa 20 kan bulan na Marso. Sa Marso 24 hasta 26, magkakaigwa po kita nin Parish Renewal Experience digdi Seminar digdi sa Satuyang Parokya. Maghagad na lang po nin registration form sa PREX Secretariat. Huli sa pag-estasyon ngunya na panahon nin Kwaresma, ang schedule kan misa pagkahapon kada Domingo gigibuhon sa oras na alas 3, dangan isusunod ang pag-estasyon sa oras na alas 4. Ang ibang schedule siring man sa dati. Pinapagirumdum po sa gabos na Katoliko na mag-obserbar kita kan abstinensya sa gabos na Biyernes kan Kwaresma. An abstinensya, iyo po ang daipagkakanin karne sa aldaw na ipinapangalad. Ngunya na Kwaresma, an Caritas Cáceres, asin service arm kan Archdiocese kan Cáceres, nag-aalok sa tuya na suportahan ang programang 40 sa Kwaresma. Ini ang pagsadol sa to na maglimos sa laog kan Kwaresma sa paagi kan pagtipon kan mga barya sa laog kan 40 aldaw kan Kwaresma. Inupo idudulot durante kan misa pagkabanggi kan Huwebes Santo. Available po ang mga markadong bote na nalalaagan kan barya nagikan sa Caritas Cáceres. Nagrarani na liwat ang panahon kan Kwaresma. Ibinabalik na po niya to ang regular schedule sa pagkumpisal. Poon Martes hanggang Biyernes, igwa po nin pagpakumpisal sa oras na alas 5 nin hapon. Bago kan misa,
pwede man magrani sa padi pagkatapos kan misa sa hapon. Ngunyan na simana, padagos po ang pagpakarahay kan Adoration Chapel. Kaya sarado po muna pansamantala ang Adoration Chapel. Ang misa tapungon yan, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Catherine L. Moreno and family, Gloria Estilier and family, Mary Joy Sermona, Salvacion Solano, Mrs. Victoria Paha, Mr. and Mrs. Daryl Bulawan and family, Ella May Dakles, Fe Abalia, Manlangit Labillas family, Engineer Jojemar O. Fuentes and family, Merly and Villaflor, Arnold and Angelo Carina, Aramay Fernandez, Angel Tricia Monte, Mr. and Mrs. Jobert Selma and family, Walter and Azucena De La Torre and family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dolot kan mga minasunod, Jose Miguel Rialco, Kenneth Jed Solomo, Erlinda Bilo and family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Lourdes, dolot ni Chilen Ponesto, petition for fast recovery of baby Prince, dolot ni Mr. and Mrs. Salvador Regalado and family. Petition for Joy and Christine's birthday, dolot ni Lourdes Ganalon and family. Petition Mass for safe travel, dolot ni Rudy and Nita Largoza and family. Para sa kalagkan mga minasunod, Amador, dolot ni Elisa Sain, Celestina I. Concepcion, dolot ni Meli Plotado, gabos na mga kalag, dolot ni Mrs. Victoria Paha, Concepcion, dolot ni Mr. and Mrs. Daryl Bulawan and family, Jeronimo E. Matthew, dolot kan Ortile family, Hugo E. Esperanza, dolot kan Karina family, Jaime Sr. E. Jaime Jr., dolot ni Puring Bardinas and family, Juvie, dolot ni Maura Vargas and family, Loreto E. Anastasio, dolot kan Parinya E. Jacob family. Gabos na mga kalag, dolot ni Mr. and Mrs. Daryl Bulawan and family. Natividad, dolot ni Leonides Cernal. Paz E. Pablo, dolot ni Pablo Chano Jr., Roman E. Herman, dolot ni Cholita Astive, Vicente Jr., dolot kan Astive family, Virginia E. Eleuterio, dolot kan Ortile family, Marlon, asin Emilita E. Dante, dolot ni Cherry Escuro and family, Segundo E. Sofia, dolot ni Nena Margati and family. Pasasalamat, dolot man ni Nena Margati and family. Pasasalamat, dolot ni Cornelia Luares. Para sa gabos na Santos E. Santas, dolot ni Jimmy Delgaco and family. Pasasalamat para kay Nestor Franz Fortuno, dolot ni Neden Fortuno and family.
Linggo kan Kwaresma. Ang tao linalang na may kaliyahan. Siya nagkasala asin kaipuhan na makipag-ulian sa Diyos. Kaipuhan ang grasya nin pakikipag-ulian. Kun ang kasalan, sarong pagsuway sa kabutan kan Diyos, ang grasya iyuman ang madara sa tuya sa pag-ako kan Diyos non nakabutan. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangengenotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos sa pag-awit kan awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. asin sa imong espiritu. Matugang ya na kita sa enot na Domingo kan Kwaresma, asin sa mga ebanghelyo sa tuyang mahinanyog ang mga sugot kay Jesus na yuman ang sa tuyang eksperyensya. Hagado niya to sa kagurangnan, natawang kita ning kusog. Tanganing malabanan niya to ang mga sugot asin mga tentasyon na sa tuyang nahahampang o naaatubang aroaldaw. Tangani na kita danay na makasunod sa iyang pangapudan. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kay nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, warasan sa mo, nahuli ka ining taon-taon na gawi kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini, sa angay na pagkabuhay, huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Adan nagkasala, asin luminaugman ang mga kaluyahan na darakan pagkakasala. Kaipuhan na labanan niya to ang mga sugot na minaraot kan sa tuyang pakikiibahan sa Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Hinimo kan kagurang ng Diyos ang tao, alpog na halis sa daga, asin hinayupan niya ang dungo kan hinangos nin buhay. Sa siring ang tao naging buhay na kalag, naggibo ang kagurang ng Diyos nin tatamnan sa Eden. Sa sirangan asin ibinugtak niya duman si tao na hinimo niya. Pinatubo kan kagurang ng Diyos sa daga, ang gabos na kahoy na magayon, paghilingon, asin marahay na kakanon ang bunga. Siring man ang kahoy nin buhay, sa tahaw kan tatamnan,
asin an kahoy kan kaaraman, nin marahay asin maraot. An halas iyo an urog katuso sa gabos, na may buhay sa lantad. Naginibo kan kagurang ng Diyos. Nagsabi ang babae, totoong nagsabi ang Diyos, dai kamo magkakan sa arinman na kahoy sa tatamnan. Nagsimbag si babae sa halas, sa mga bunga kan kakahuyan sa tatamnan, makakakakan kami alagad dapit sa bunga kan kahoy na nasa tahaw kan tatamnan. Nagsabi ang Diyos, dai kamo magkakan kaiyan, ni magdutdot, tanganing dai kamo magadan. Nagsabi si halas sa babae, dai kamo magagadan, kundi aram kan Diyos na sa aldaw na magkakan kamo kaiyan, mamumuklat an sa indong mga mata, asin magigi kamong siring sa mga Diyos. Aram kun ano an marahay, asin ano an maraot. Nahiling kan babae na marhay ang kahoy na kakayanon. Magayon sa mga mata, asin nakakadagka, ining kahoy. Tanganing magin madunong, kuminuanin bunga, asin kuminakan. Tinawan man ang kaiba niyang agom, asin kuminakan. Dangan, namuklat ang sa indang mga mata, asin nakaagimadmad sinda, nahubas sinda. Kaya nagtahi nin dahon na igos, asin naggibo nin pantapi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Kaugayi ako, O Diyos, susog sa imong karahayan, susog sa imong pagkaherak, punasa ang sakong kasumbikalan, hugasi ako sa sakong sala, sa sakong kasalan, linigi ako. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Taan sa kong kasumbikalan, namimidbidan ko, asinan sa kong kasalan, danay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an maraot sa imong mga mata ginibo ko, tanganing mahiling kan suripot sa mga tataramon mo, malinig sa imong paghukom. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Pusong malinig, lalanga ako, O Diyos, asin espiritong andam, baguhas sa buot ko. Hari ako pagsubula, hali sa atubang mo, asin ang banal mong espiritu, dais ako paghalea. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ibalik mo sa ko ang kaugmahan sa tabang mong kaligtasan, asin sa espiritong masinunod-sunod. Kabita ako kagurangnan, bukahaan sa kong nguso, asin sa sakong nguso, maghaharubay kan sa imong kaumawan. Maherak ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Sa paagi kan gawe nin kaligtasan ni Kristo, dinaog an kadikluman na dara kan pagkakasala. Si Kristo nagadan, alagad siya nabuhay liwat. Magsarig kita sa iya. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya siring nahuli kan sarong tawo, luminaog sa kinakban ang kasalan, asin huli kan kasalan ang kagadanan asin siring luminakop sa gabos na tawo. Ang kagadanan kawasa nagkasala ang gabos. Ta bago kan tugon
igwananin kasalan sa kinaban, asin bagaman dai ikakabilang ang kasalan kun mayong tugon, naghade ang kagadanan, puon ki Adan, sagkod ki Moises. Duwa sa mga dai nagkasala ninsiring sa paglapas ni Adan, na iyo ang ladawan kan madatong. Alagad, bako siring sa pagkahulog ang biyaya na itinao. Ta kun sa kalapasan kan saro ang dakul na gadan. Lalo man na nag-urog ang grasya kan Diyos, asininugay sa grasya kan sarong tao na iyo sa Hesukristo para sa dakol. An balaog bako siring sa mga bunga kan pagkasala kan saro, taan paghukom, unong kan saro para sa kapadusahan, alagad ang biyaya pagkatapos nindakol na kalapasan para sa katanosan. Takon sa paglapas kan saro, naghali ang kagadanan, huli kan sarong ito, ang mga nakakamit na daw, kan kadagyaan nin kagrasya, asinin ugay nin katanosan. Lalo nang maghahadi sinda sa buhay, huli kan saro, na iyo sa Hesukristo. Kaya, siring nahuli kan paglapas nin saro, napapasagabos na tao ang katanosan nin buhay. Tasiring nahuli kan daipagkuyog kan saro, nahimong para kasala ang dakol. Siring man, huli kan pagkuyog kan saro, hihimuon na mayong kasalan ang dakol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan dinara si Jesus kan Espiritu sa disyerto, tanganing sugutan kan Diablo. Nag-ayuno 40 aldaw, saka 40 banggi sa huri nagutom. Nagdulok an parasugot, asin nagsabi sa iya, kung aki ka kan Diyos, magsabi ka na ang mga gapong ini maging tinapay. Alagad siya nagsimbag, nasusurat, bako sa tinapay sana nabubuhay ang tao, kundi sa lambang tataramon na nagluluwas sa nguso kan Diyos. Dangan dinara siya kan Diablo sa banal na syudad,
Asin pinatindog sa alituktok kan templo, an sabi sa iya, kun aki ka kan Dios, magtagbang ka at tanasusurat, tutugunon niya an sayang mga angheles para sa imo, asin sa mga kamot ninda, sasaluhon ka, tatibaad, masingkog ang mga bitis mo sa gapo. Nagsabi siya sa iya, nasusurat man, dai mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos. Giraray kinoa siya kan diablo, asin dinara sa langkaw na bukid. Ipinahiling sa iya ang gabos na kahadean kan kinaban sa kaan sa indang kamurawayan. Asin sinabihan, inigabos, itatao ko, kung lukno mong magsamba kasako. Dangan ang sabi sa iya ni Jesus, layas Satanas, tanasusurat, an kagurangnan mong Diyos, an pagsambahon mo, asin siya sana an paglilingkudan. Dangan, binayaan siya kan angheles, nagdulok, dagos naglingkod sa iya. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan po, yaon na kita sa enot na Domingo kang Kwaresma. Asin kun igwaman na itinutukdo ang liturhiya ngunyan na Domingo, iyo ang kahalagahan kan disiplina. Kadakol na beses tal pong nadangog ining tataramon na ini. Diyan po nagikan ang tataramon na disciple, na mayo man sinang ibang sabot sa tuya na kaipuhan kita na magpakadaisa sa diri asin mag-control kan mga inordinate desires in attachments niya to. Igwa po sarong istorya na minsan may mag-ama na nag-uulay sa kalye, asin sabi kang hoben na aking lalaki, sabi niya sa iyang ama, sabi niya, pa, sa anong edad po kaya natatapos ang tentasyon? O kaya anong edad ka kaya na day ka na makakamate nin sugot asin tentasyon? Ining ama niya around 75 years old. So, sabi niya, sa paghuna ako at 75, day ka na makakamate nin tentasyon. Kaya lang, day pa nahahaloy, may nag-aging magayon na daraga, duman sa indang tangod. Sabi kang ama, i-correct ko aki itong sinabi ko sa imo. Nawawara palan ang tentasyon at 80. Pag 80 palan, nawawara ang tentasyon. Namumutan mga tugang, ang tentasyon o sugot sarong tunay na realidad kan sa tuyang buhay. Asin si Jesus, hulita siya naging tunay na tao, nakamate kan tentasyon. Dahil siya inilibre sa tentasyon. Nasa natura ta bilang tao ang siring na although aram ta na si Jesus klaradoan sa iyang isip kung ano ang sa iyang misyon. Pero ang katotohan, siya tunay na naging tao. Sabi kayan, he was a man in all things except sin. Siya tunay na tao. Sabi sa libro kan mga Hebreo, siya tunay na tao maliban sa kasalan. Asin yan po ang itinutokdo sa tuya kang enot na Domingo, kan Kwaresma.
nahinanyog nato sa Ebanghelyo kung paanong si Jesus dinara duman sa disyerto tangani na pagsugutan kan maraot na espiritu. Duman niya nanumpungan si Satanas na nag-opreser sa iya nin kapangyarihan, nin popularidad, impluensya, asin convenience o comfort sa pagkabuhay. Di ba pag nadadangugtaan mga bagay na ini, bakulang tinapay, kundi kapangyarihan, mga attachments, gabos po yan sarong realidad na satuyang nanunumpungan sa satuyang pagkabuhay araw-aldaw. Pero magayon ining panahon na ini na paghurup-hurupan ta kung ano ang satuyang attitude sa mga tentasyon na nagrarani na satuyang naaatubang araw-aldaw. Ang iba dahil nakaipuhan tintaran, once na may tentasyon, pinapabayaan na tintaran siya. Dahil na pinagsiseryosong iniisip kung ini makakadara sa iya sa kasalan. Igwa po kita ning inaapod na 7 capital sins, although inaapod na sins o kasalan, pero in itself, they are not really sins. Pero pwedeng magdara sa tuya sa mas hararom na kasalan kung kita magpadara sa siring ng mga kasalan. Enot po iyo ang pride. Igwa kita ning pride. Itong pagiging mataas o hambog, iyan ang po ang enot na sa tuyang saro sa mga capital sins. Ikadwa po, iyo ang pagkaanggot o anger. In itself, bako pa man yung kasalan unless magpadara kita sa anggot. Kadakol na pwedeng madara sa satuyang pagkabuhay ang anggot. Sabi kayan sa banal na kasuratan, if you are angry, let it be without sin. Pwede man kitang maanggot na dahil nagkakasala. Dahil si Jesus nga ni, naanggot man, kang mahiling na babaliwala itong templo o kaya itong pinag-aatian o kaya pinagbasang-basang ang templo. Inang inapod na positive anger. Maninigo sanan ang magurang maanggot sa indang mga aki kung nagigibo ning kasalan. Pero kung ining kaanggutan na ini na daitan na nalilingawan pirang aldaw na anggot ka pa, pwedeng maglaog ang iba pang mga kasalan. So yan ang ikadua po. Ang ikatulo, envy o pagkauri. Pag nahiling ta si kataid ta may dakulang TV o refrigerator, following day gusto ta man magkaigwan ning mas dakula pang TV o kaya refrigerator dahil dara lang kan sa tuyang pagkauri. That should not be the case. Dapat mas positibo ang sa tuyang motibo kung ano ta ginigibo ta ang sarong bagay. Ang kaapat, iyo ang last. Ining karigsukan. Epekto po yan kang sa tuyang natura bilang tao na kita nakakamate ng atraksyon sa satuyang kapwa sa karigsukan. Pero kay po na tanganing makalikay kita, dahil kita mag-consent sa siring na karigsukan. For some, sarong seryoso pong kaulangan sa indang kabanalan ang karigsukan. Kadako na beses sinabi sa tuya ni Jesus sa Ebanghelyo, lalo na kang nakaaging Domingo, na minsan nagkakasala kita ng karigsukan sa isip pa sana.
sa isip pa sana na rape na itong tao. Oh. So, kaya nga ni pinagtukdo sa tuya na kung an sa imong mata nagiging kausaning kasalan bulwata. So, just to emphasize na kaipuhan na maging pusog ang satuyang desisyon na magsabing dai sa anuman na padagka ning kasalan. So, iyan po ang ikalima. Ang sunod po iyo ang laziness. Oh? Kahugakan. Oh? Minsan may mga aldaw na naggigipin kita sa kahugakan, pero bako po yan na na maninigo sa satuya. So kaipuhan labanan ta din ang satuyang kahugakan. Kung mayo kitang nagiginibot, nagpapadara kita sa kagustuhan kan satuyang hawak, o kaipuhan labanan ti din yan. Asin ang ikahuri iyo ang avarice o an inordinate na pagkamkam, ako o pagkua kan mga bagay na sailing mo man sige ay mang kinakaipuhan alagad yaon ang sa imong pagkamkam sa mga bagay o greediness. The other word is greediness. So ini po ang inapod na 7 capital sins na kaipuhan maging watchful kita tabaka in the end iyon ang maging kausa kan sa tuyang pagkakasala. Kaya ang buhay niya to mga tugang sarong padagos na pakikipaglaban sa kasalan, sa diablo. Aram po nindo ang diablo dahil man sa tuya nagpapahiling na ang lalawgon makatakot, oh? O kaya nagpapahiling na makanos, permi yan mapahiling sa tuya na magayon. Pinagdadaya kita in such a way na madaya kita, mahiling ta na mas magayon. Like, digi sa mga tentasyon ni Jesus. No? Ano ang mga ipinahiling kan diablo kay Jesus? Tinapay. Enot pinahiling tinapay. Sisay ang dai madadagka sa tinapay, lalo na kung ika gutom. For 40 days na nag-aayuno ka, asin halos sa nagrarani ng matapos ang sa imong pag-ayuni, pipresentarang kaning tinapay. No? Siguro yaon ang puwersa na makamalaugan ang satuyang tulak o kaya masatisfy ang satuyang palate. So, sa mga panahon ining Kwaresma, sana i-consider ta kung ang pag-aayuno asin kabali na dyan idagdag ta ang abstinensya. So, tinapay. Ang ikadua, ining pinahiling sa iya itong pagsadiri. Oh? Itong pinahiling sa iya ang mahiwas na lugar na kung masamba ka, mapapasay mo ining kahadean na ini. Oh? So, magayon na bagay ang pinag-o-oppreser kan demonyo o kaya ining pagsalo kan mga anghel. Oh, dahil siya mahuhulog, dahil siya maaano, maski maglukso siya. So, protection and security. Bako daw na mga gayo na bagay ining pinagpapahiling kang demonyo. Kaya araw kayan ang style kang demonyo. Marani siya, lalo na sa mga panahon na maluya kita. Kaya napakadali. Kung dai kita conscious, kung dai kitang control sa gabos na bagay na sa tuyang inaatubang, napakadali na mahulog kita sa sugot asin sa mga kasalan. Kaya ang ibanghelyong ini liwat nagpapagirumdum sa tuya na magbalik kita sa satuyang sadiri, sa satuyang identity. Who am I really before God and before other people? Sa mga panahon ngunyan, may mga tao na pinaghuna ninda na ang sa indang identity ay become what I am, depende sa mga bagay na sakuyang
depende sa mga bagay na pagsadiri ko. Sometimes they identify their identity with what they have. Oh? Kaya gusto na gabos na bagay, yaon sa kuya, tangani na mamidbiran ako kan ibang tao. So, napakadali ang maatrahir sa mga bagay ning kanaban, tapaghuna ta, sa paagi ka iyan, mamimidbiran kita kan gabos. Oh? So, ang iba man na tao, nag-iisip na ang asindang identity depends on on their influence o popularity. Oh? So, minsan arog man kayan ang sa indang kaisipan. Kaya, halimbawa ngunyan, lalo na sa panahon ng social media, minsan ang esteem ta nakadepender sa kumpira ang likes o followers mo sa FB. Oh? Pag mayo ning followers o kaya mayo ning nag-like sa imo, napakababa ang paghiling mo sa imong sadiri. But that should not be the case. Dahil nakadepender ang sa tuyang identity sa popularity na sa tuyang tinatamasa sa kadaktal na tao. Dahil po kita malingaw na ang identity ta nakadepender sa kagurangnan. Kaya po ma-realize ta na whether may mga likes o may nagpa-follow sa imo, you remain to be what you are. Ano ika? Anong identity mo? You are a child of God. Mayong pwedeng magbawi ka iyan sa imo. As in, yan ang dapat magpakusog sa imo bilang tao. Ika, aki nin Diyos. Oh. Kaya may tinapay umayo, may kayamanan ka umayo, minimidbid ka kan tao o dai. Sa atubang nin mahal na Diyos, ika sa iyang aki. Iyan ang identity and dignity na dai pwedeng halion sa imo. Kaya dai kita dapat madagka sa mga sugot urog nasa mga sugot ning kinaban. Dai kita mag-worry kung dai kita makakakan o kaya dai kita mag-worry na kita magutom. Because Jesus talagang sa paagikan sa iyang inagihan na tentasyon sa disyerto, nagsarig siya urog sa gabos sa kagurangnan, sa tataramon. Kaya magayon itong sa iyang tataramon na maski nagugutom na siya, ang simbag ni Jesus duman sa diablo, bakusan na sa tinapay, nabubuhay ang tao, kundi sa tataramon na nagluluwas sa nguso ning kagurangnan. Iyan ang dapat magpabasog sa satuyang pagkabuhay. Namumutan ng mga tugang napakagayon kan ebanghelyo asin pinapaisi sa satuya ning kagurangnan sa paagi sa ebanghelyo na satuyang nahinanyog na kaipuhan ta lalo na sa panahon na ining Kwaresma an kagusugan tanganing malabanan taan kasalan. Iyan ang grasya na sa tuyang hagadon lalo na sa misang ini na kita makapagsabing no to sin, no to temptation. As in, kung igwa kitang inaatubang nasiring, dapat maging makusog ang satuyang kalasag sa pag-atubang kaiyan, tangani ang satuyang kamauutan na maging banal arog ni Jesus, mangyari sa tuyang pagkabuhay. So, yan ang satuyang pamibi. Sabi nga ni kayan kang sarong parasurat, to pray against temptation, but not to avoid occasion of sin, is like putting your hand in the fire and pray that the hand does not get burned. But sabihon, while kita nakaka-experiensya ning kasalan, alagad dainat nakaka-experiensya ning sugot, alagad day kepuhan na magrani kita sa mga sensasyon asin sugot, kundi mayo man maraot po na kita mag-iwas, magdulag, o mag-ibon ng paagi, tanganing dai ma-impluensyahan ang satuyang isip asin kalag kan mga tentasyon na ini.
Amen. Matindog po ang gabos. Tutupod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ka, inang huling ka Espiritu Santo, Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinupo. Uminilig sa mga gadan, kay katulungan lang, namuhay liwat hali sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, ang Diyos isang makakamtan, maneduman mabalik sa pagpupong, sa mga buhay asin mga galan. Nagtutupod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagkawat ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat din naman, sa buhay na daing kasagpuran. Sa pagpuunyato kan panahon kang Kwaresma, may pagsarig kitang magdulok sa Ama na nakakaaram kan sa tong mga pangangaipo, asin maghagad kita kan sayang tabang sa pag-andam para sa maninigong pagselebrar kan Paskwa, ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin ang mga namamayukan simbahan, magpadagos na maggiya sa gabos na tao na tinaong maglingkod sa saindang mga komunidad, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nakakamate nin pagsugot, asin mga nagagabatan nin mga kadifisilan sa buhay, magiyahan ni Kristo asin mapakusog na magtagal ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang banal na panahon kan Kwaresma, magin panahon nin pagbabago, na madara sa to sa pagpapahalaga kan mga bagay na may tunay asin nagdadanay na halaga sa satong pamumuhay-buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga naghihingagdan, patin ang mga yaon sa makuring pagsakit, mapano kan
nakararangang pagkamuot kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga kadugo, asin mga katuod niyatong gadan na, matiwasay na makisumaro sa Diyos no na buhay, sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ansay mong aki sinugutan, siring sa samo. Antabayi kami sa oras na kami sinusugutan. Pakusuga kami sa samong kaluyahan. Asin tabangi kaming mag-utob kan sa imong kabutan sa gabos na bagay. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Tutog tabi. Magpamibi ka matugang, tanganan sa kuwasin sa idong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, gibuha kaming angay, asin maninigong magdulot kaining mga atang. Nahuli ka ini, nagseselebrar kami, kan kapinaunan kaining ginagalang na panahon kan sakramento. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asiminsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Na sa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabano na kakanon, pinabanal niya ining kaugalian sa paagi nin pag-ayuno,
asin naglilikay sa gabos na padagka kan halas ka itong panahon. Naktukdoan kaming daugon ang kalapaan ning karaatan. Tanganing sa pagselebrar kan misteryo Pascual sa banal na paghurup-hurup, katapos-tapos makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan abon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing girare, pagpasalamat sa imo. Tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Magkaganan mong kagurangnan, hindi na pamareta niya mo. Ay muliwan, hindi na pahayag, kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot,
kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay naakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigumagin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Manyamu na yaon sa langit, mapanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Nasa mong kakanon sa Ruanda, itaon mo sa muyang-uyang, asin patawagon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring namin ang patawad niya mo. Ang mga nakakasala sa buyan, asin halay kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maalaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa moong paraligtas na Jesu Kristo. Ulitas sa imo ang kaharian,
Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, are pagilinga an sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asi papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosok sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarohan kamo kan tanda ning katuninungan. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Sumamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na kaming nabasog kan langit no na tinapay, nahuli ka ini, an pagtubod pinapakusog, an paglaom pinapapusog, asin ang pagkamot pinapaurog. Tanganing makanood kaming magutom sa iya, an buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon, na minagikan sa imong nguso, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita. Bago po kang presentasyon kan mga Easter Angel candidates and their parents, inot po, igwa po kita ning tawag sa ordinasyon ni Reverend Aljan Culinaris Galvez sa pagkapadi. Si Reverend Aljan Galvez kan parokya ni Santa Teresita, Iriga City, nagmamawot na maordinahan sa pagkapadi sa maabot na Abril ngunya na taon. Siya po na destino digdi sa satuyang parokya kan nakaaging taon kan Septembre. Kaya bilang parte kan proseso kan pag ordain sa iya, kay puhan mi po na maaraman sa pagikang tawag na ini an sa iyang ano man nakaulangan o impedimento na pwedeng maging kaulangan sa iyang ordinasyon. Kaya ini po ang pagkakataon na ipaisip po nindo sa satuyang kuraparoko sa lalong madaling panahon kung igwa ka mong naaraman ini urog sa gabos para sa karahayan kan satong simbahan. Ngunya na hapon po, igwa po kitang Via Crucis sa oras na alas 4, asin ang linalauman na mapasaan po kan andas. Iyo po ang mga male members kang Couples for Christ, Family Ministry, mga male members kang Family Ministry, asin male members kang Prex. So kang Wednesday po may experience siya na kulang po si nagpasaan. Kaya this time, hopefully, igwa pang mga lalaki sa satuyang parokya na mapasan kan andas. Takong dai po, baka sa sunod na Domingo, ilalagtana sa karo. Pero sana po, and then, ang schedule po sa atyan, siyempre nag-adjust po, alas 3 ang misa, alas 4 ang pag-istasyon. Kung kaya po, in connection ka iyan, day pong parking sa laugang patio, poon alas, poon pakapangod to, may na po kita ng parking dyan sa patio. So, ngunyan po, sa tuya ng ipipresentar ang mga Easter Angels na ipipresentar kan sa tuyang presidente kang Parish Pastoral Council, si Ma'am Nance Penetrante. Sa ngayon po, kakanatong parokya sa Kaka-Parish Pastoral Council, pinipresentar po na mo ading official candidates for the search for Easter Angels 2023 and their parents. Pag nabaoy po, mag-iyan sa adi atubangan. Carinio Sean Timothy D., son of Wilmore Carinio and Myra de Guzman of Barangay San Miguel. Sadi po. Taptapan po. Cortez Isabel Patricia L., daughter of Jumil Patrick Cortez and Gina Lobetania of Barangay San Antonio, Poblacion. Taptapan po. Dinero Jerina Franz D.L., daughter of King John Thomas Dinero, asin Rose Jean de Lima of Barangay San Antonio. Taptapan po si Jerina. Galindo Maria Athena B., daughter of
Angelo Galindo, asin Angeline Basinal of Barangay Santa Barbara Old. Gorobia Ina Francesca V., daughter of Glenn Gorobia and Maria Verna N. Villaflor of Barangay San Miguel. Taptapan ka po. Hayag Wayne Louis P., daughter of Ryan Hayag and Noreen Grace Penetrante of Barangay San Francisco. Jasalva Gianna Carlisle R., daughter of Ruel Jasalva and Jawahar Criste Raceles of Barangay Santa Lucia. Largoza Dylan Olivia L., daughter of Fidelino L. Largoza and Rhea Lamoste of Barangay San Roque. Sapinoso Baby Faith Stardust B., daughter of Dennis L. Sapinoso and Dr. Christine Barcelon of Barangay San Nicolas. Serafico Gabriel E.J.R., son of Julieto Serafico II and Emily Retreta of Barangay San Esteban, Puro. Solano King Josh A., son of Joshua Solano and Michelle Alocado of Barangay Santa Barbara. Tabornal Zoe Margaret E., daughter of Jeric Tabornal and Maricel Eguia of Barangay San Isidro. Valdez Livian Cias M., daughter of Chan Levy Valdez and Diana Rose Macapanas of Barangay San Nicolas. Asin ang ika-14 po, Verdan Leonila Jane, daughter of Juancho Verdan and Jenny D. Pilarte of Barangay San Antonio. So, minamawot mi po na sa tuyang susuportahan ining mga kandidatos ta sa Search for Easter Angels 2023. Pag nagdulok po sinda sa Indo, tabangan ta po sinda para sa tuyang proyekto sa simbahan. Salamat po. By the way po, ang first canvassing gigibuhon ngayon na Sabado, March 4, kang taon na ini. Igwa pong nagpasabi na dahil sila makakaabot dahil yaong pa sa Manila sa indang mga aki. And after po kaining misa, igwa po kitang picture taking sa mga individual na mga candidates para sa indong profile. Kung just in case na ipa nakasubmit kang picture, so duman po sa Paris Hall ang picture taking kang mga candidates para sa tuyang tarpaulin later. Okay po. So once again, salamat po. Ang sponsoring group po kang Search iyo po ang Paris Pastoral Council. So thank you very much po. Matinog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo
asin sa imong espiritu. Idukuan payo sa paghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurang na namimibi kami, pahil nga ang labilabing bendisyon sa imong banwaan, tanganing mapapusog ang paglaom sa panahoning kahurasaan, mapakusog ang kabagsikan sa panahonin sugot, mawarasan nin daing sagkod na pagtubos, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.